In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Intui, laetare Dei. Ad aedificantiam meam. Iudica me, Deus, iudicem mea causam meam, gente non sancta, ab homine iniquitoso irruere me. Quia tu es Deus fortitudo mea, quare me rupuisti, et quare distincti, dum officiem inimicus? Dimitte lucem tuam et veritatem tuam ipse me deduxerunt in montem sanctum tuum et in tabernacula tua. Et intuebat altare Dei ad aedificantiam meam. Profitebor votivum in cithara, Deus, Deus meus, quare es anima mea, quare conturbas me? Spera in Deo, quondam adhuc confitebor illi, salutare vultus mei, Deus meus. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Intui, laetare Dei. Ad aedificantiam meam. In adiutorium nostrum in nomine Domini. Qui fecit caelum et terram. Officio omnipotenti Beata Maria, semper Virgini, beati Michaeli Archangeli, sancti Apostoli, beati Pauli, sancti Apostoli. Quia peccavi nimis coeritationem perpetuopere, mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor beatam Mariam semper Virginem, beatum Michaelem Archangelum, beatum Ioannem Baptistam, sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos vos, fratres, propinquarum, Deum nostrum. Misereatur tibi omnipotens Deus, et dimissis peccatis tuis, perducat te ad vitam aeternam. Amen. Confiteor Deo omnipotenti, beatae Mariae semper Virgini, beato Michaeli Archangelo, beato Ioanni Baptistae, sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus sanctis et tibi, Pater, quia peccavi nimis coercitione verbo et opere, mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor beatam Mariam semper Virginem, beatum Michaelem Archangelum, beatum Ioannem Baptistam, sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos et te, Pater, orare pro me ad Deum nostrum. Misereatur tibi omnipotens Deus, dimissis peccatis vestris, perducat vos ad vitam aeternam. Amen. Indulgentiam absolutionem et remissionem peccatorum nostrorum tribuat nobis omnipotens et misericordios Dominus. Amen. Deus, qui conversos vivificabis nos. Et plebs tua laedabitur in te. Ostende nobis, Domine, misericordiam tuam. Et salutare dona nobis. Domine, exaudi orationem meam. Et clamor meus ad te veniat. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Mihi expectaverunt peccatores, ut perderent me. Testimonia tua, Domine, intellexi, omnis consolationis vidi finem, latum ad latum tuum nimis. Beati immaculati in via clamorant de lege Domini. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Mihi expectaverunt peccatores, ut perderent me. Testimonia tua, Domine, intellexi, omnis consolationis vidi finem, latum ad latum tuus nimis. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Christe eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Gloria in excelsis Deo. Et in terra pax hominibus bonae voluntatis. Laudamus te, benedicimus te, adoramus te, glorificamus te, gratias agimus tibi propter magnam gloriam tuam. Domine Deus Rex caelestis, Deus Pater omnipotens, Domine File unigenite Iesu Christe, Domine Deus, Agnus Dei, Filius Patris, qui tollis peccata mundi, miserere nobis, qui tollis peccata mundi, suscipe imprecationem nostram, qui sedes ad dexteram Patris, miserere nobis. Quoniam tu solus Sanctus, tu solus Dominus, tu solus Altissimus Iesu Christe, cum Sancto Spiritu in gloria Dei Patris. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Deus omnium largitor bonorum, qui in famula tua Bibiana cum virginitatis flore martyrii palmam coniunxisti, mentes nostras eius intercessione tibi de caritate coniunge, ut a motis periculis praemia consequamur aeterna, per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit in Trinitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus. Excite ad quaesumus lamine potentiam tuam et veni, ut ab imminentibus peccatorum nostrorum periculis te mereamur protegente eripi et deliberante salvari, qui vivis et regnas cum Deo Patri in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Lectio Libri Sapientiae. Domine Deus meus, exaltasti super terram habitationem meam, et pro morte defluente deprecata sum. Invocavi Dominum, patrem Domini mei, ut non delinquat me in die tribulationis meae, et in tempore superborum sine adiutorio. Laudabo nomen tuum assidue et laudabo illud in confessione, et exaudita est oratio mea. Et liberasti me de peritione, eripuisti me de tempore iniquo, propterea confitebor et laudem dicam tibi, Domine Deus noster. Deo gratias. Adiuvabit eum Deus vultu suo, Deus in medio eius non convergebitur. Fluminis torrentis edificat arcivitatem Dei, sanctificavit tabernaculum suum Altissimus. Alleluia, alleluia. Haec est Virgo sapiens et una de numero prudentum. Alleluia. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sequentia Sancti Evangelii secundum Matthaeum. Gloria tibi, Domine. In illo tempore dixit Iesus discipulis suis parabolam hanc: Simile est regnum caelorum thesauro abscondito in agro, quem qui invenit homo, abscondit, et praegaudio illius vadit, et vendit universa quae habet, et emit agrum illum. Iterum simile est regnum caelorum homini negotiatori quirenti bonas margaritas. Inventa autem una pretiosa margarita, abiit et vendit omnia quae habuit et emit eam. Iterum simile est regnum caelorum saginae missae in mare et ex omni genere piscium congreganti. Quam cum impleta esset, ducentes et secus litus sedentes, elegerunt bonos in vasa, malos autem foras miserunt. Sic erit in consummatione saeculi. Exibunt angeli, et separabunt malos de medio iustorum, et mittent eos in caminum ignis. Ibi erit fletus et stridor dentium. Intellexistis haec omnia? Digunt ei: Etiam. Ait illis: Ideo omnis scriba doctus in regno caelorum similis est homini patri familias, qui profert de thesauro suo nova et vetera. Laus tibi, Christe. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Diffusa est gratia labiis tuis, propterea benedixit Deus in aeternum et in saeculum saeculi. Orate, fratres. Suscipiat Dominus sacrificium de manibus tuis, ad laudem et gloriam nominis sui, ad utilitatem quoque nostram totiusque Ecclesiae sui sanctae. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sursum corda. Habemus ad Dominum. Gratias agamus Domino Deo nostro. Dignum et iustum est. Vere dignum et iustum est, aequum et salutare nos tibi semper et ubique gratias agere, Domine, Sancte Pater, omnipotens et aeterne Deus, per Christum Dominum nostrum. Per quem maiestatem tuam laudant angeli, adorant omnes nationes et rerum potestates, caeli caelumque virtutes aggregata seraphim socii laudatione concelebrant, cum quibus et nostras voces et miticulia deprecamus, supplice confessione dicentes: Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth, plena sunt caeli et terra gloria tua. Hosanna in excelsis. Benedictus qui venit in nomine Domini. Hosanna in excelsis. Disculpa peccatoribus. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Amen. Oremus. Praeceptis salutaribus moniti, divinae institutione affirmarimo dicere. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, dimitte nobis debita nostra, sicut nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem. Sed libera nos a malo. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Amen. Pax Domini sit semper vobiscum. Et cum spiritu tuo. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona nobis pacem. Domine nostrum Deus. Domine nostrum Deus. Domine nostrum Deus. Confiteor Deo omnipotenti, beatae Mariae semper Virgini, beato Michaeli Archangelo, beato Ioanni Baptistae, sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus sanctis et tibi, Pater, quia peccavi nimis condegnatione, verbo et opere, mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor beatam Mariam semper Virginem, beatum Michaelem Archangelum, beatum Ioannem Baptistam, Sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos et te, Pater, orare pro me ad bonum Deum nostrum. Misereatur vestri omnipotens Deus, et vestris peccatis vestris protegat vobis vitam aeternam. Amen. In urgentiam remissione peccatorum vestrorum tribuat vobis omnipotens et misericordes Dominus. Amen. Ecce Agnus Dei, ecce qui tollit peccata mundi. Domine, non sum dignus ut intres sub tectum meum, sed tantum dic verbo et sanatur anima mea. Domine, non sum dignus ut intres sub tectum meum, sed tantum dic verbo et sanabitur anima mea. Domine, non sum dignus ut intres sub tectum meum, sed tantum dic verbo et sanabitur anima mea. Feci iudicium et iustitiam, Domine, non calumnentur mihi superbi. Ad omnia mandata tua dirigebar, omnem viam iniquitatis odio habuī. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Divinae munere sanctitatis saciā te quaesumus, Domine Deus noster, ut in descendente beata Bibiana Virgine et martyre tua et in eius semper participatione vivamus, per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus. Suscipiamus, Domine, misericordiam tuam in miro templi tui, ut reparationis nostrae ventura solemnia congruis honoribus percedamus. Per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Ite, missa est. Deo gratias. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Initium Sancti Evangelii secundum Ioannem. Gloria tibi, Domine. In principio erat Verbum, et Verbum erat apud Deum, et Deus erat Verbum. Hoc erat in principio apud Deum. Omnia per ipsum facta sunt, et nihil sine ipso factum est. Sine ipso factum est. In ipso vita erat, vita erat lux hominum, et lux in tenebris lucet, et tenebras eam comprehenderunt. Quid hoc missus est Deo, qui verbum factum hominum est, venit in testimonium, ut testimonium aperibile de lumine, ut omnes crederent per illum. Non erat ille lux, sed testimonium aperibile de lumine. Illa lux vera, quae illuminat omnem hominem venientem in hoc mundum. In mundo erat, et mundus per ipsum factus est, et mundus eam non cognovit. In propria venit, et sui non receperunt. Quotcumque tatim receperunt eam, et dedit illis potestatem filii Dei fieri, his qui credunt in nomine eius, quae nec sanguinibus, nec voluntate carnis, nec voluntate viris, sed de Deo nati sunt. Et Verbum caro factum est et habitavit in nobis, et vidimus gloriam eiusam, quam Unigeniti Patris, plenum gratiae et veritatis. Deo gratias. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Salve, Regina, Mater misericordiae, vita, dulcedo et spes nostra, salve. Ad te clamamus, exules filii Evae. Ad te suspiramus, gementes et flentes in hac lacrimarum valle. Eia ergo, advocata nostra, illos tuos misericordes oculos ad nos converte. Et Iesum, benedictum fructum ventris tui, nobis posthumam auxilium ostende. O clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria. Ora pro nobis, sancta Dei Genitrix. Ut digni efficiamur promissionibus Christi. Oremus. Deus, fortasse nostra, mirabilis propter clementem propitiis sacrifici, et intercedenti gloriosa Immaculata Virgine Dei Genitrice Maria cum beato Iosephio eius sponso, ac beatis Apostolis suis Petro et Paulo et omnibus sanctis, quos pro conversione peccatorum, pro libertati et oratione sanctae Madre Ecclesiae precor et defundimus, misericordes Domini exaudi per amicissimorum Dominum nostrum. Amen. Sancte Michael Archangele, defende nos in praedio, contra Christiam insidias diaboli sacrilegium. Impretere Deus, supplicantibus deprecamur, qui fecit Satanas spiritus malignos, perditionem animam propagant in mundo, divina virtute inferam detrūde. Amen. Cor Iesu sanctissimum. Miserere nobis. Cor Iesu sanctissimum. Miserere nobis. Cor Iesu sanctissimum. Miserere nobis.